Nemám pojem. Nemoj se kad valit. Saka, ti upali svjetlo, nećeš biti. Saka, ti upali. Ti, Jaran. Jaran, znam da me snimaš. Idi gore. Znam da me snimaš. Sigurno me snimaš. Aj, molim te. Prepačno. Jo kad dođem da sakrijem iza drveta. Ajde, ima posvjetim gdje ćete se sakriti. Moram ja posvjetiti gdje ćete. Tu je minirano, pa im ti. Boraz, ja nisam se čalja. Eto mine, molim te, Djoka, nemoj, molim te, Djoka. Boraz. Znači, to tjela su obožiti sve. Čekaj. Čekaj. Dobaj. Šta te proklizi, a? O jeboti, momke, ti udala. Upalo snijeg, a? Udala. Ti si biti? Ti misli da se ja pijem, čovjek, a? Ti misli da se ja pijem? Uđivam. Ti misliš da mene poša? Aj čekaj, uskam te lijepo. Aj, za profil. Čekaj, bolestan. Ja tebu gdje ti sjeti. Oši plavo. Evo plavo. Oši šlaser. Vidi, vidi. Vidi kako laser. Vidi. Radi laser. Mrki. Evo laser, vidim ga. Laser na tvojom čelu. Če si Djoka, kako je? Odlično. Na ko se grudan, matka? Kada se neko grudan? Alo.